דאס לעצטע ווארט נביאיש. אנשים צועקים אז מען הערט נישט. שטימע איז דווקא בסדר. איך בין צו אייך פון גאט געשיקט, ער האט געזען איר ווערט דערשטיקט, ער האט געזען איר פוילט און פאלט, איר ווערט פון טאג צו טאג מער אלט. און אפגעלאזט האט זיך די האנט, און אויסגעלאזט האט זיך די מאכט, און גאט האט זיך אין אייך דערמאנט, און ער האט מיך צו אייך געבראכט. און גאט האט מיר געזאגט אזוי, צו שווער דער יאך, איך קען ניט מער. גיי רייס פון זייער הארץ א נוי, שיס אויס פון זייער אויג א טרער. און שווער זאל זיין די טרער און ביטער, און הויך זאל זיין דער לעצטער קרעכץ, אזוי די ערד זאל טאן א ציטער, און אפטרייסלען פון זיך דאס שלעכטס. איך האב געפאלגט און בין געגאנגען. מיין וועג איז פול געווען מיט שטיינער. נאר איין געפיל און איין פארלאנגען האט טיף געגליט אין מיינע ביינער. איך האב געפילט איר זענט ביי שלאנגען, און מיט אייך, ביי אייך, קיינער, קיינער! מיך האט געטריבן אייער ווייטיק. איך האב געמיינט מיין הילף איז נעטיג. איך בין געשטראפט פון גאט מיט הארץ, איך האב א הארץ וואס קרענקט פאר יענעם, וואס קארטשעט זיך פון פרעמדן שמארץ און ווערט פארברענט פון יעדנס גיהנום. האב איך געמיינט איר פילט און ווייסט, און ווארגט זיך שטיל מיט אייער טרער, און זוכט א הילף און בעט א טרייסט, און טייער זענען די מינוטן. איך גיי, איך קום, כ'וועל היילן וואונדן. מיט אייך אינאיינעם וועל איך בלוטן. און וואו מען דארף וועל איך פארבינדן, און וואו מען מוז וועל איך אפלעקן דאס בלוט וואס טריפט פון אייער וואונד. כ'וועל טרייסטן, בעטן, וויינען, וועקן, און וועל ניט לאזן גיין צוגרונד. איך גיי, איך קום, איך טראג א טרייסט, איך טראג א בשורה פון נחמה, איך בין געבענטשט פון גאט מיט גייסט, אייך וועל איך שענקען מיין נשמה. איך בין פון גאט מיט מוט געשמידט, וואס רייסט אויס בערג און ווערט ניט מיד, וואָס לאָזט מײַן רוקן זיך ניט בויגן און קוקט דעם בייז גלײַך אין די אויגן. און גאָט האָט מיר געשענקט אַ צונג, אַ שאַרפֿן, ווי אַ שאַרפֿן קלונג. אויב איר זענט שטיין, איז זי אַן אײַזן. אויב איר זענט אײַזן, איז זי שטאָל. איך קום, איך וועל זיך נאָר באַווײַזן, און איר וועט אויפשטיין מיט א מאל. איצט שטיי איך הינטער אייער טיר, און אפגענומען איז מיין לשון. עס הענגט א שווערע נאכט אויף מיר, מיין פונק, מיין ליכט איז אויסגעלאשן. מיך האט באגעגנט שפאט און שאנד, איך האר איר האט פאר מיר די טיר פארמאכט, און אפגעשטויסן איז גאט'ס האנט, און גאט'ס ווארט איז אויסגעלאכט. איך האב שוין מער קיין שפראך פאר אייך, פאר אייך איז פרעמד און טויט גאט'ס שפראך. איר האט געזאגט איין ווארט, האט דאס דער ווינט פארטראגן מיט איין בלאז. נאך איינס האב איך געזאגט, איז דאס געפאלן ווי א פונק אויף גראז. נאר טרוקן איז געווען דאס גראז, און אויסגעברענט האט דאס מיט רעש, און ס'איז דערפון געווארן אש. האב איך ארויסגעלאזט א קול, האט דאס געטראפן ווי א קויל, און ווי א דונער דורכגעלאפן אינמיטן שיינעם העלן טאג, און גלייך אין הארצן אייך געטראפן, און אויסגעבראכן האט די קלאג, און אויסגעשאסן האט די טרער, נאר וויי מיר, פאלש איז אייער געוויין, ניט קיינער, קיינער גלייבט אים מער, ניט גאט, ניט איך, ניט איר אליין. בין איך צו אייך אין שמוץ געקראָכן און אַלע קליידער איינגעריכט. כ'האָב מיט די הענט פאַר אייך געבראָכן און הילף ביי אייך פאַר אייך געזוכט. נאָר קיינער קומט צו הילף ניט, קיינער! און איך בין איינער, איינער, איינער. מיין תפילה האָט געהערט די וואַנט, איר האָט פאַר מיר די טיר פאַרמאַכט. און אָפּגעשטױסן איז גאָטס האַנט, און גאָטעס װאָרט איז אױסגעלאַכט. נאָר װײסט איר, אומגליקלעכע, װײסט, איך האָב ניט מער פֿאַר אײַך קײן טרײסט. איך האָב אַ װאָרט, אַ שרעקלעך װאָרט, װאָס װעט אײַך הײבן פֿון דעם אָרט, װאָס װעט דאָס ליכט אײַך מאַכן שװאַרץ און װעט פֿאַרסאַמען אײַך דאָס האַרץ. אין מויל פארגיפטן דעם ביסן און ביטער מאכן אייך דאס ברויט, דאס לעבן וועט דאס אייך פארמיסן און וועט ניט געבן אייך דעם טויט. ניטא פאר אייך קיין ווארט נחמה, איך האב פארברענט שוין מיין נשמה, און האב מיין בונד מיט אייך צעריסן, צעבראכן ליגט אין דר'ערד מיין מוט, איך וועל אויף אייך מיין גאַל אויסגיסן און וועל באַשפּייען זי מיט בלוט. און גאָט האָט מיר געזאָגט אַזוי, דאָס לעצטע מאָל שריי אויס אַן אוי, און גיב אַ קרעכץ צום לעצטן מאָל, אַז ציטערן זאָל באַרג און טאָל. הערט, טויבע, הערט, עס גייט אַ טאָג, איך לאז ארויס א זון פון רעכט, און וועל די וועלט מיט ליכט באגיסן, נאר איר אליין וועט בלייבן קנעכט, און וועט קיין טראפן ליכט געניסן. און בלינדערהייט מיט זין און טעכטער וועט איר ארומלויפן פארסמט, אהין אהער פאר טויזנט מייל, און בעטן, חלש'ן, א שטראל. נאָר אײַך באַגעגנט אַ געלעכטער, װוּהין איר קומט, האָט איר פֿאַרזאַמט. איך שליס אױס אוצרות, לעבן, מאַכט, און ימים פֿרײד װעל איך צעגעבן, נאָר איר אַלײן װעט זײַן פֿאַרשמאַכט, און אײַער קװאַל װעל איך באַטריבן. און טרוקענע מיט זין און טעכטער װעט איר אין פֿרעמדע טירן קלאַפּן, מיטן פּנים צו דער ערד צו פֿאַלן, און איבער פֿרעמדע קװאַלן קניִען, און דאָרשטיק אײַער האַלדז אױסציִען, און בעטן, חלשן אַ טראָפּן. נאָר אײַך באַגעגנט אַ געלעכטער, פֿאַר אײַך פֿאַרשלאָסן אַלע קװאַלן. איך שיק אַראָפּ אַ מילדן גײַסט, װאָס פֿרישט װי טױ פֿון גאָט און װײַזט אַ נײַעם װעג צו נײַע הימלען, נאָר איר װעט טרוקן זײַן װי שטרױ, און ניט אױף אײַך װעט פֿאַלן טױ. איר, איר װעט אײביק פֿױלן, שימלען, און אױב ס'איז נאָר פֿון פֿריִער געבליבן אַ פֿונק פֿון גײַסט, געפֿיל און גלױבן, אַן ערנסטער זיפֿץ, אַ הײסע טרער, װעל איך דאָס אײנציקװײַז אָפּרױבן, און אייער הארץ וועט בלייבן לער, אן טעם, אן ריח, אן לייב און לעבן. און וויסט וועט ווערן אייער צעלט, און אומשלעפן וועט איר זיך מידע, ווילד, פרעמדע אויף א פרעמדער וועלט, און בעטלער אויף א רייכער סעודה. און שטייענדיק ביי פרעמדע שוועלן, וועט איר די וואונדן זיך אויפדעקן, און וועט פאר פרעמדע זיי אויסשטעלן, א ציטערדיקע האנט אויסשטרעקן, און בעטן הילף אויף בעטלער לשון, נאר אויסבעטלען וועט איר פאר געלט, און לעבן וועט איר פאר א גראשן. און שווער וועט אייך דאס לעבן ווערן, א לאנגע נאכט און ניט איין שטערן, און אייער קרעכץ פארטראגט דער ווינט. און אײַער קול וויל גאָט ניט הערן, און שרעקלעך גרויס וועט זײַן די נויט, ווי גרויס און שרעקלעך איז די זינד. און איר וועט חלשן דעם טויט, און בענקען וועט איר נאָכן לעבן, נאָר גאָט וועט אײַך ניט ביידע געבן, און שרעקלעך וויי וועט זײַן דער שמאַרץ. אפילו אייער אייגן הארץ וועט אייער אייגן מויל ניט גלייבן. איר וועט פרואוון הייבן, הייבן, אן אטעם טאן און וועט ניט קענען. דאס איז א קבר, נאר באגראבן זענט איר דארט לעבעדיקערהייט. דאס איז א פייערדיקער גיהנום, וואס וועט קיין ענדע קיינמאל האבן, נאר ס'איז א גיהנום אן א טויט. און גאָט זאָגט מיר אַזױ, איצט גײ אַראָפּ צום טעפּערס הױז און קױף אַ טאָפּ, און טו אַ װאָרף און זאָג דערבײַ שטאַרק הױך, אַז יעדערער זאָל הערן, אַזױ װעט איר צעבראָכן װערן, און רעדט ניט מער, ניט װײן, ניט שרײַ, בײג אָן דעם קאָפּ און װער פֿאַרשטומט, עס גײט דער טאָג, ער קומט, ער קומט. און גאָט האָט מיר געזאָגט אַזױ, שמיד אויס א הארץ פון האלץ און היי, פיל אן דיין קאפ מיט מאך און שטרוי אין יידישן טעאטער גיי. און זעץ זיך ברייט אוועקעט דארט און דווקא אויף א פרעמדן ארט. און טאמער זאגט מען דיר א ווארט, דו האסט פארנומען יענעמס פלאץ, טו הער אים דארטן ווי די קאץ. און טאמער, און טאמער 'ט יענער זיך באווערן און זיך נישט לאזן וועלן שטערן, טא האב קיין מורא עס וועט נישט שאטן, דו מאך אים הויעך אין טאטנ'ס טאטן, אזוי אז אלע זאלן הערן און זאג, איך האב דיך אין דער ערד און בלייב זיך זיצן אומגעשטערט. איך האב געפאלגט און בין געגאנגען. מיין וועג איז פול געווען מיט קופעס פון שאלעכץ, מיסט און ניס סקארלופעס. איך האב פארנומען ווילדע קלאנגען, מיליאטע הוי, שוין צייט, באדאנע, א קרענק דיר, בראווא, ביס, קורנאסע, וואו ביסטו, שאא, אוי שלעפער טראנע, מיין פוס, אוי שטילער, משה יאשע! איך האָב געשפּרײַזט ווי אין אַ שלאַכט, מײַן רוקן פֿאַר אַ ציל געמאַכט פֿאַר סעמעטשקעס, טאַראַן און ניס און ביינדלעך פֿון געהאַקטע פֿיש, וואָס האָבן באָמבאַרדירט אַרום און מיך געמאַכט שיִער פֿאַר אַ מום. און לאַנג בין איך אַרומגעקראָכן און האָב געטאָן מיט גבֿורה שטרײַטן און מײַנע עלנבויגנס קנאָכן געלאָזט פֿרײַ אין פֿרעמדע זײַטן. איך האב מיין פלאץ שוין אין דער האנט, נאר מיך באגעגנט האט א וואנט, אוי זע, א וואנט פון לענד און רוקן, פון פלייצעס, היט און אחוריים, פארשטעלט האט מיר צו זען און קוקן, און פינסטער איז מיר געווארן ווי אין מצרים. איך האב געבעטן זיך מיט הארץ, אוי זעץ זיך, געוואלד, איר מאכט מיר שווארץ! עס שטייט פאר מיר א שווארצע וואנט, נאר מיך באגעגנט שפאט און שאנד, מיין תפילה האט געהערט די וואנט און מיין געבעט איז אויסגעלאכט. טא ווייסט איר אומגליקליכע ווייסט איר וועלט נישט פאלגן וואס מען הייסט און ווילט נאר אין צו להכעיס גיין טא ווייסט דער סוף וועט זיין ניט שיין איך בין קיין לעקיש נישט געוויס איך בין געבענטשט פון גאט מיט פיס ווען איר וועט זיצן וועל איך שטיין ווען איר וועט שטיין וועל איך בין איך נאך העכער איר זענט אויך הויעך בין איך נאך פרעכער. און קריך אַרױף מיר אױפֿן באַנק און צי זיך אױס װי איך בין לאַנג מיט הענט און פֿיס מיט האַק און פּאַק. איך מוז דאָך הערן דאָס געזאַנג, איך מוז דאָך זען דעם ספּעקטאַק. איך האב געזען. אָ, גאָט אין הימל, פֿאַר װאָס האָסטו מיך נישט פֿאַרבלענדט? פֿאַר װאָס האָסטו דער קינסטלער רומל נישט אָפּגעהאַקט די פֿיס און הענט? פֿאַר װאָס האָסט דער אַנטרעפּעניער און דער אַקטיאָר און דער פֿאַרפֿאַסער, אָ, נישט געטרונקען רױע װאַסער אין דעם כאָליערעדיקן יאָר? פארוואס איז אָ די גאנצע בינע אָ נישט געוועזן אין מעסינע, נישט גאסטראלירט צומאל אין כינע ווען די טשומא געווען איז דארט? און גאט האט מיר געזאגט אזוי, דו, מאך א הארץ און ווייטער שטיי, און האב געדולד, נישט פייף, נישט שריי, און ווער אנטשטומט, פארליר קיין ווארט און שווייג און זיי א שטומער עדות, און זע דעם טעמפל, קונסטסאריי, וואו דיינע ברידער, שוועסטער, זיידעס און מענער, ווייבער, זין און טאטעס פארוויילן זיך מיט ווילדע שמאטעס, מיט שמוץ און מיסט און חזיריי. דו זעסט וואס שימל גאנצע תהומען, דו הערסט א טערק זינגט הללויות, און מיט הקפות גייען גויעס, און מאכן גרויס אין מיסט מיין נאמען, אט איז א גוטער איד וואס שמד'ט זיך, א גראף א גענעראל וואס קראצט זיך, א רב וואס שיסט פון א פיסטאל, א טאטער דאווענט מיט כוונה, א ציג זינגט אתה בחרתנו, און פרייזט דאס ליבע פאלק ישראל. קוק ווייטער, זעהסט דעם פעקל האנצן, כאריסטן מיט די זשאבע שטימען, מיט ווילדע קיקעמארע גרימען וואס קלעפן אונטער אויג די וואנצן, מיט קלאטשע פאות, בערד וואס שטעקן ווי אויסגעקראכן קליאטשע עקן, און פרימא דאנעס ערשט פון קיך, און טראגיקער וואס נייען שיך און זינגען ניבול פה קופלעטן מיט טענץ און קונסטשטיק אומגעלומפערט. דו זעסט, אָט דאָרט בײַ אַ סוברעט אין אַ ברעג פֿון מײַטקע איז פֿאַרכליומפּערט. אַ הױז בײַם סטאַר איז נישט פֿאַרריכט. צו װאָס פֿאַרשטעלסטו דײַן געזיכט? װאָס איז, בן-אָדם, טוסט זיך שעמען? די שאַנד איז גרויס, עס טוט דיר קלעמען. אָ, קוק, נישט לאָז אַראָפּ די ברעמען, און קוק אַהינצו, צום גאַליאָרקע, דאָרט זיצט אַ טודרוס, שמערקע, סאָרקע, טאָ וואָס זשע איז מיט זיי דער יחוס? אָ, קוק, זיי שפּײַען אויף די פּליכעס און העלפֿן שרײַען, זינגען, בלאָזן און מאַכן ווילדע שטיק און תּנועות, און מיט דעם בייזן טראַגיק לאָזן זיי זיך אַרײַן נאָך אין אַ שמועס. אָ, וויי צו זיי די בעל-עגלות, זיי האָבן זיך צו ביטן ראָלעס. און גאָט האָט צו מיר געזאָגט אַזוי, דו גיי אין מאַרק און קויף אַן איי, און זע די איי זאָל זיין נישט פֿריש, און שמייס איר אויף דער בינע, שיס און גיב אַ פֿייף און זאָג דערביי שטאַרק הויעך אַז אַלע זאָלן הערן, אַזוי זאָלסטו צעבראָכן ווערן. און יעצט וועל איך ליינען נאך א שטיקל וואס מ'האט פאר מיר אויסגעוועלט, דער משוגענער מלמד, אויך פון דער טונקלער. אבער אז איך האב שוין די מיקראפאן וויל איך אייך דערמאנען, זיבן דרייסיג היינט אין אוונט דא די קאנצערט וואס וועט אפשליסן אונזער קאנפערענץ מיט זינגערס און כלי זמרים, איר זענט אלע פארבעטן. דער משוגענער מלמד פון דער טונקלער. איך, חיים שלום דרדקה מלמד פון בארבירעשוק, האב געשלאגן דאס ווייב. געשלאגן? אוודאי האב איך זי געשלאגן. אבער פארוואס האב איך זי געשלאגן? הע, דאס ווייסט קיינער נישט. איך האב זי געמוזט שלאגן, יא יא. א נישט וואלט איך אפשר משוגע געווארן, עס וואלט זיך מיך איבערגעדרייט דעם מח, איצט בין איך קלאר, קלאר ווי אן עטאזשערקע. איך האב זיך פארטראכט, פארטיפט אין טיפע געדאנקען. זיבן שעה און דריי און דרייסיג מינוט מיט אכצן סעקונדן מוז איך טראכטן מיינע געדאנקען, אזא טבע האב איך, איך טראכט וועגן דער מלחמה. וועגן דער מלחמה טראכט איך. פארוואס שלאגט מען זיך דאס? א מאדנע עובדה, מענטשן שיסן איינע אויף די אנדערע מיט ביקסן און פון הארמאטן, און דווקא ווי מענטשן שטייען. ווי שיסט מען דאס ווי מענטשן שטייען? מען קען דאך חלילה ארויסנעמען איינער דעם אנדערן אן אויג, אויסזעצן א צאן, אויסשלאגן א פענסטער. זעט איר? האט איר געטראפן אין מיין יאסלען? אז איך וויל נישט איר זאלט שיסן אין מיין יאסלען, איך וויל נישט, אט אזוי! איך וועל דיך נעמען אויף די הענט, איינוויקלען מיט דער קאפאטע און אנטלויפן. וואזשע פארווארפסטו מיטן קעפעלע, יאסעלע, זע נאר, האסט פארגאסן מיין קאפאטע אין בלוט, און די בארד אין בלוט, יאסעלע! מ'זאגט אז דא שלאגט מען זיך וועגן ערד. איך בין א בעלן צו דערגיין דער אמת. אנו, לאמיר זעהן, מ'דארף אויסמעסטן. איינס, צוויי, דריי, פיר, פינף, זעקס. איינס, צוויי, דריי, פיר, פינף, זעקס. ס'איז א ליגן. די ערד איז נישט גרעסער געווארן אויף א האר, איר הערט וואס מען זאגט אייך? פון דער גאנצער מלחמה איז די ערד נישט גרעסער געווארן אויף א האר. אוי גאטעניו, דער גאט פון מלחמה, מאך מיך קלוג, מאך מיך ליכטיג אין זינען, מאך מיך קלאר, איך האב דערפילט אז איך האב פארלוירן מיין פארשטעלונג וועגן דיר. וועגן וועגן דער וועלט, וועגן מענטש, וועגן שכל און וועגן האקל באקל, איך האב פארלוירן מיין פארשטעלונג וועגן נעכטן, וועגן מארגן, וועגן היינט, איך ווייס שוין נישט פון אמאל און שפעטער, איך ווייס שוין נישט וואו איך בין און ווער איך בין און פארוואס איך בין, איך האב פארגעסן, איך האב פארגעסן וועגן דעם וואס איך האב פארגעסן. אה. אין מוח איז מיר ליכטיג געווארן. עימיצן האט אין מיין שארבן אויסגעהאקט א טיר צום גאס, עימיצער איז מיט א לאמטערן אהין אריינגעדרינגן אין מיין זינען און מיין זינען באלויכטן. איך האב עס! איך האב געפונען דעם תכלית, דעם מהות, דעם עצם פון דער מלחמה! דאס שלאגט מען זיך פאר א בעסער לעבן, פאר א רייכער לעבן, פאר א גליקליך לעבן. היהיהי. חכמים, זיי האבן ביי מיר די שטריקל צוגענומען, איך וואלט זיך אויפגעהאנגען. און ווייסט איר צוליב וואס? איך וועל אייך אויסזאגן, ששש, נאר עס זאל זיין בסוד, איך בין פארסטראכירט אין לעבנספארזיכערונג געזעלשאפט, און אז איך וועל מיך הענגען, וועל איך אפנעמען די פרעמיע. היינט האב איך משנה שם געווען, אומגעביטן מיין נאמען, אויס! פון היינט אן הייס איך שוין נישט מער חיים שלום, נאר קאפל קיווע! עס קלינגט שענער, שטארקער, העלדישער, עס קלינגט כמעט אזוי העלדיש ווי נאפאליאן, אלעקסאנדער מוקדון, קאפל קיווע! איר הערט? און מיין פאמיליע נאמען איז שוין נישט מער איש האראוויץ, נאר איש מלחמה. קאפל קיווע איש מלחמה אדער קאפל קיווער דער מיליטאריסט. און די גאס וואס מען וועט געבן נאך מיר א נאמען וועט אויך שענער קלינגען, קאפל קיווער'ס גאס. א שטייגער ווי גיטקע זאוואליק'ס גיטקע טויבע זאוואליק. גיטקע טויבע איז אויך מסתמא געווען א מיליטאריסטקע. אָ, איך האָב געוווּסט, אַז די גאַנצע וועלט וואַרט אויף מיך, איך זאָל ווערן אַ מיליטאַריסט, כּדי עס זאָל מקוים ווערן ישעיהס הנביא נבֿואה, כי מלאה כל הארץ דעה. די גאַנצע וועלט איז פֿול מיט קלעפּ. געוויס, ישעיה הנביא איז אויך געווען אַ מיליטאַריסט, נאָר אַ כיטרער איז ער געווען, אַ דיפּלאָמאַט. כּדי צו פֿאַרמאַסקירן זײַן מיליטאַריזם האָט ער געפּרעדיקט שלום, ווארום ער האט גוט געוואוסט אז פון שלום וועט קיין גוטס נישט ארויס. די גאנצע וועלט איז פול מיט געשלעג. אלע באשעפענישן שלאגן זיך. אין דער הויך שלאגט מען זיך, אין וואסער שלאגט מען זיך, אויף דער יבשה שלאגט מען זיך, אין שטאט שלאגט מען זיך, אין דארף שלאגט מען זיך, אויף די פעלדער, אין די וועלדער, עס גייט א געשלעג אויף טויט און אויף לעבן. עס גייט א דראקע, א וועלט-דראקע. און איך? איך ווילט איר זאל הייסן שלום דער מלמד און לעבן בשלום? א וועלט מיט מענטשן בויקערן איין דעם אנדערן די ביינער און איך גארנישט? גאר אן מיך? און וואו, פרעג איך, בין איך? וואס איז עפעס מיין נשמה פון קלאטשע? איך דארף דאך אויך עימיצן שלאגן, וואס, נישט? בין איך ארויס אין דער גאס צו פירן מלחמה, האב איך געטראפן מיין פריינד דעם בן עיר, אויך א היימלאזער, שלום פרידמאן הייסט ער, און האב אים אזוי געזאגט, ר' שלום, אייער נאמען געפעלט מיך נישט. וועלכער אנשטענדיגער מענטש טראגט עס אזא מיאוס'ן נאמען? איך האב שוין מיין נאמען אומגעביטן, איצט איז אייער צייט איר זאלט אויך אייער נאמען אומבייטן. וועט איר ווערן מיין פארבינדעטער איז גוט, ווען נישט וועלן מיר זיך שלאגן אין בלוט אריין. ווארום א שרעק ווי איך בין בלוט דורשטיג. איך לעב איצט נאר מיט בלוט, איך אטעם מיט בלוט און שפיי מיט בלוט. האָט ער מיך אָנגעקוקט מיט גרױסע קײַלעכדיקע אױגן און האָט געזאָגט צו מיר, גאָט איז מיט אײַך, רב חײם-שלום, װאָס פּלױדערט איר? ענטפֿער איך אים, ראשית, זאָג איך, הײס איך נישט חײם-שלום, נאָר קאָפּל-קיװע, איש מלחמה! והשנית, פּלױדער איך נישט. בײַ מיר איז נישטאָ קײן פּלױדערײַ, איך בין נישט פּאַציפֿיסט און זיץ מיט אײַך נישט אױף קײן שלום-קאָנפֿערענץ. און איך, אַז איך רעד, רעד איך קלאָרע דיבורים. און נישט איך רעד, נאָר דער דאָס שווערד. און אַז דאָס שווערד רעדט, האָבן מיר אַ קיימא לן שווייגט דאָס מויל. און נעם, און איך קריך אים אַריין אין באָרד אַריין! האָט ער, דער טיפּש, געמאַכט געוואַלדן, געוואָרן בלייך ווי קעז און איז אַנטלאָפן פון שלאַכטפעלד. איך האָב אָנגעשטעלט אויף אים מיין שירעם און אויסגעשאָסן, פּיף-פּאַף! משמעות אַ קויל האָט אים געטראָפן. נאָך האַלבן טאָג האָב איך זיך אַריינגעכאַפּט אין בית-מדרש. אַ מין טויטע שטילקייט דאָ הערשט. איך קאָן אַזאַ שטילקייט נישט אַריבערטראָגן. ווען נישט די צוויי פליגן, וואָס האָבן מלחמה געהאַלטן אין אַ ווינקל שויב, וואָלט איך זיך אפשר גערירט פון זינען. רבונו של עולם, פון וואנען נעמט זיך עס אזא שטילקייט, אזא שלום ושלמה, עס עס קלאפט מיך אין קאפ פון דער שטילקייט, עס האקט מיר אין די שלייפן, נישט אנדערש, עס איז דא א סיבה. וואו איז די סיבה, הא? אהא, די סיבה שטעקט אין דעם סידור. שים שלום שטייט דארטן, אט ווער עס איז שולדיג, דער שים שלום! מען מוז אים אויסרייסן, אויספליקן, אויסראטן, און אין איין מינוט איז די גאנצע שול פול געווארן מיט בלעטלעך שמות צופליקטע סידירים, איינער נאך דעם אנדערן זענען די שים שלום'ס געפלויגן אין דער לופטן, און באלד איז טאקע אנגעלאפן ברוך דער שמש, און עס האט זיך טאקע אנגעהויבן אן אמת'ע מלחמה. אָװנטס צו בין איך װידער אַרױס אױף דער גאַס. די לבֿנה האָט געשײַנט. אַזאַ גרױסע לבֿנה! אַ װײַסע, אַ נאַקעטע, אָן אַ שינעל און אָן כּלי-זײן. זע איך, עס שטײט אַן עדה מיט ייִדן און איז מחדש די לבֿנה. װער איך בײז. וואס האט איר צו טון מיט אזא לבנה, פרעג איך, וואס האט אפילו קיין בלוטסטראפן נישט אין זיך? קאנט איר דען נישט בעסער מחדש זיין די שקיעה, די גלי-רויטע זון, ווען זי פארגייט ווי א פייערדיגע קויל און איז מרמז אויף מלחמה און בלוט? און די אידן, לא די וואס זיי הערן מיך נישט, זאגן זיי נאך איינער דעם אנדערן שלום עליכם, און די אנדערע ענטפערן עליכם שלום. וואס פאר א שלום אויף זייערע קעפ! חולה זייט איר צו זאגן מלחמה עליכם, עליכם מלחמה! וואס רייצט איר זיך מיט מיר? זעט איר נישט אז אויף דער לבנה האט זיך באוויזן שוין א בלוטסטראפן, א בלוטסטראפן אויף דער לבנה! איך בין געווארן בלוטדורשטיג און געווארפן זיך אין דער גאנצער עדה אויף אן אטאקע, א הורא! און באלד איז דאס גאנצע געסל פארוואנדלט געווארן אין א מלחמה פלאץ. איצט ליג איך צעשלאָגן און געבונדן, אָבער דאָס געסל וועט זיכער הייסן אויף מײַן נאָמען, דאָס געסל פֿון קאָפּל קיווע דער מיליטאַריסט. מע פֿרעגט מיך, פֿון וואַנען האָט זיך דאָס צו מיר גענומען פּלוצלינג אַזאַ תּשוקה צו שלאָגן זיך? זיי קאָנען מיר פֿאַר אַ שטילן און רואיקן מענטשן, וואָס האָט קיין מאָל נישט געטשעפּעט קיין פֿליג אויפֿן וואַנט. פּרוים! זיי ווייסן גארנישט אז דער אמת'ער שלעגער בין איך און אז דאס געפיל צו שלאגן זיך ליגט ביי מיר אין די בלוטן. אז זיי ווייסן גארנישט אז אין דער צייט ווען די גאנצע וועלט איז נאך געווען פארזונקן אין בארבאריזם און געלעבט בשלום, געווען פינסטער און ווילד און נישט געוואוסט פון קיין ליכטיגע וועלט מלחמות, בין איך שוין געווען דער גרעסטער קעמפער און שלעגער. דערמאנט זיך נאר וויפיל איך האב אין מיין לעבן זיך געשלאגן, איך האב געשלאגן כפרות, געשלאגן המן'ען, געשלאגן הושענות, געשלאגן על חטא, געשלאגן מלקות, אפגעשלאגן די שוועלן ביי מיינע בעלי בתים און נאך עד היום שלאג איך זיך מיט דער דעה. און מענטשן זאגן נאך אז איך בין חסר דעה. ווען איך וואלט געווען חסר דעה, מיט וועלכער דעה וואלט איך זיך געשלאגן? שאַ! מאַכט אײַערע אויערן צו אַ טרײַבל און פֿאַרנעמט צו מײַנע רייד. איך, קאָפּל מיליטאַריסט, וועל אײַך זאָגן נבֿיאות. ויהי והיה באחרית הימים און עס וועט זיין מיט דער צייט, והיה הר השם וועט זיין גאט'ס בארג דער העכסטער, אזוי אז מען וועט קאנען אויף אים אוועקשטעלן דעם גרעסטן הארמאט. והלכו עמים רבים און עס וועלן גיין אלע פעלקער, ואמרו און זיי וועלן זאגן לכו ונלכה לאמיר גיין מאכן א מאביליזאציע. וכססו חרבותם לאתים און זיי וועלן צעשטויסן זייערע ריפּאייזנס צו שווערדן, וחנותיהם און זייערע וואלגערהעלצער למזמרות צו פיסטוילן, און די חנוכה דריידלעך וועט מען איבערשמעלצן אויף טאנקעס, און פון אלע טאבאק פושקעס וועלן ווערן באמבעס און גראנאטן, און מענטשן וועלן מער נישט שמעקן קיין שמעק-טאבאק, נאר פולווער און גאזן. און אין יעדער מקווה וועט שווימען א פלאט מיט אונטערוואסער שיפן, און אלע עירובין וועלן זיין פון שטעכיגן דראט, ושעשע היונה כלחור, און קינדער וועלן זיך שפילן אין אקאפעס, ולא ילמדו, און מען וועט שוין מער נישט לערנען קיין אלף בית נאר סטראטעגיע און תכסיסי מלחמה. און יעדער איינער וועט שטודירן מאפעס מיט לאנדקארטן מיט אטלאסן, נאר דאס אלעס וועט נישט זיין גענוג וועלן מענטשן שטודירן דעם גלאבוס, יעדער איינער וועט זיך ארומטראגן מיט א גאנצן גלאבוס ווי אין פסוק שטייט כי מלאה כל הארץ, די גאנצע וועלט איז פול מיט מלחמה, נישקשה, די וועלט איז גרויס און קאן זיך פארגינען עטליכע מלחמות מיטאמאל. דער קריגס מיניסטער וועט שוין נישט מער זיך שלאגן איינמאל אין א שמיטה, נאר שטענדיג, אייביג וועט ער פירן מלחמה, און נאך נייע מיניסטעריומס וועל איך איינפירן, מיניסטעריומס פון אויסערליכע מלחמה, מיניסטעריומס פון אינערליכע מלחמות, מיניסטעריומס פון היימלאזע, מיניסטעריומס פון פארשפרייטן שנאה און קנאה, מיניסטער פון הונגער, טיפוס, כאלערע און שריפות, ווארום ווי זאגט מיין חבר נאפאליאן? מלחמות און שריפות איז פונקט ווי קאלבאס נישט צוגעפרעגלט. און איך, קאפל קיווע, וועל זיין דער גרעסטער מיליטאריסט אויף דער וועלט און וועל באקומען די נאבעל פרעמיע. אייביגע מלחמה אויף דער וועלט! די וועלט האט שוין לאנג א חזקה אויף מלחמות, ווארום מלחמה דאס איז דער עיקר, דער מענטש דאס איז בלויז א טפל. א צוגאב צו דער מלחמה, און נישט איין מלחמה נאר עטליכע, נישקשה, די וועלט איז גרויס און קאן זיך פארגינען עטלע מלחמות מיטאמאל, און קיין שלום וועט שוין קיינמאל נישט אויסברעכן, אזוי זאג איך, קאפל קיווע דער מיליטאריסט. אוי, א הייסער זומער טאג היינט, א הייסער תמוז. אז ס'זאל אזוי אנהאלטן ביז סוף זומער וועלן מיר קאנען דרייסט זאגן אז מיר האבן געהאט א הייסן זומער. אין אזעלכע טעג שיסן די ביקסן פון זיך אליין, באמבעס רייסן זיך אויף פון זיך אליין, הייזער צינדן זיך אן פון זיך אליין, און כדי די קוילן מיט די באמבעס זאלן נישט גיין לאיבוד און מען זאל נישט עובר זיין אויף בל תשחית, שטעלט מען אויס אקעגן זיי די ביקסן מענטשן. א שכל ווי איך בין א איד. איר פארשטייט, די וועלט האט ליב א תכלית. דעמאלט איז אויך געווען א הייסער שבט טאג, און דאס שטעטל האט זיך אנגעצינדן, און דער הימל איז געווען רויט און מיין קאפאטע איז געווען רויט. בלויז דעמאָלט בין איך נאָך געווען חיים שלום דער דרדקי מלמד און בין געלאָפן. קוילן האָבן זיך געטראָגן אין דער לופטן, געהודזשעט און געפייפט אַרום מיר, גראַנאַטן האָבן זיך געריסן און מיך נישט געטראָפן. געגאנגען אין ניוועץ, א ברכה לבטלה. בלויז איין קויל איז אין ניוועץ נישט געגאנגען. זי האט מיין יאסעלען געטראפן. איצט בין איך שוין נישט קאפל קיווע דער. איצט בין איך שוין קאפל קיווע דער מיליטאריסט. היינט זוך איך שוין אויך אליין מלחמות. אנומלט שפעט ביינאכט ליג איך זיך אזוי אין בעט און עס נעמט מיר קיין שלאף נישט, און די שלייפן האמערן מיך ווי אין א קוזשניע. דער קאפ ברענט מיר און איך טראכט מיר מלחמה געדאנקען. פלוצלינג, נאפאליאן! קאפל קיווע, זאגט ער צו מיר, דו ליגסט נאר אין בעט און טוסט גארנישט לטובת דעם רעיון פון מלחמה, היתכן? שעמען מעגסטו זיך! האט עס מיר געגעבן א הויב פון בעט, איך האב געכאפט מיין שטעקן און ארויסגעלאפן אויף דער גאס. די גאנצע שטאט האט געשלאפן. כ'האב גענומען פויקן אין די שילדן, קלאפן אין די טאך טאך טאראטאטאטאטאטאטאטאטאך טאך טאך טאך! שטייט אויף אידעלעך לעבודת המלחמה! שטייט אויף אידעלעך לעבודת המלחמה! אויף מיין סיגנאל זענען אנגעלאפן מענטשן, משוגעים, פראים, אנשטאט צו פירן מלחמה האבן זיי מיך געכאפט און געבראכט אהיים צו מיין ווייב. מיין ווייב איז געזעסן טויט, פארוויינט, די אויגן רויט, דאס פנים כאקי קאליר, עס האט מיך פארקוועטשט פארן הארצן און איך האב איר אנגעשלאגן. האבן מיך די מענטשן געבינדן, חכמים, ווי קאן דען א געבינדענער פירן מלחמה? אזא זאך איז דאך נישט געהערט געווארן זינט די וועלט שטייט אינדערויסן. איז אייך איז אייך ווען אמאל איינגעפאלן אז דער למד איז פונקט דער פופצנטער אות פון אלף בית?